Horas pangaranto Batak. Diingot ho dope kawan tano hatubuanmu? Diingot ho dope ito tano hagodanganmu? Orang Batak sangat dikenal dengan jiwa perantaunya. Dan orang Batak itu secara umum berhasil di tanah perantauannya. Karena apa? Orang Batak sebelum merantau dibekali dengan doa, harapan, dan nasihat. Dan satu lagi yang mungkin kalian pernah dan tidak akan pernah lupakan itu. Di saat kalian mau merantau, diseat natuatua i do kawan manuk. Jala dilehon do tu ho parjolo laho mamillit. Aha ma na tabo di lala roham laho sipanganonmu, laho mambahen sada ihot-ihot di ho, sada kenangan jagal manuk na sineat ni natuatua i, ho do parjolo mambuat dung diparade di ingananna. Kenangan termanislah buat kamu. Apakah kamu memilih pahanya, dadanya, ate-atenya, manang habongna do manang uluna, ho ma mamboto i. Jala dipabotohon do dongan na naeng laho mangaranto ho tu angka isi ni huta i, asa rap martangiang di na laho marjalang tu tano pangarantoanmu. Orang Batak tidak pernah berpikir gagal. Karena apa? Karena gagal itu bukan jiwa perantau. Makanya orang Batak itu selalu pulang ke tanah kelahirannya, ke bona pasogitnya setelah dia berhasil. Ndang diboto jolma na so mangan ho di pangarantoanmu. Ndang diboto jolma songon dia hansit ni ngolum di pangarantoanmu. Jala ndang diboto jolma aha do na niallangmu di tingki pangarantoanmu. Holan Indomie tolor do, alai ndang hea ho paboahon lungun ni roham manang hansit ni sitaononmu. Diusahahon ho do amang laho mangkirim nanggo pala manuhor demban tu natuatua i. Demban satampuk ma ditongos ho amang laho mangingot burju ni natuatua i. Buat kalian perantau, di mana pun kalian berada, ingatlah, orang tua kalian memberikan doa ketika kalian berangkat merantau. Natuatuami do Debata na nida, na gabe sipasangaponmu di uju di ngolum. Jala di uju di ngolu natuatua i ma patupa na uli na denggan. Kepada perantau Batak di mana pun kalian berada, ingatlah, kalau kalian belum sukses, teruslah bertahan dan berusaha. Molo naung di ginjang do ho amang, unang ho mandege, alai gabe dalan pasupasu ma ho tu angka dongan humaliangmu. Alai molo di toru dope ho amang, unang ho mandele. Ingot ma, ndang adong na so tarpatupa Debata. Molo marpogos dope ho, parsiajari martalitali detar, anggiat sogot haduan, denggan ngolum mamora ho. Alai molo mamora ho sonari amang, parsiajari martade-tade sungkit, atik boha marpogos ngolum sogot. Songon sorha ni padati do ianggo parngoluan on. Alani, unang ginjang roham, benget ma ho di angka hasusaonmu, molo tarjalo ho pe pasu-pasu. Gabe dalan pasu-pasu ma ho amang. Semoga perantau Batak tahu diri, tahu mengucap syukur. Horas bangso Batak, semoga orang Batak semakin terkenal dengan kekerabatannya dalam kesuksesannya. Horas, horas, horas.